Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Kementerian Koperasi dan UKM nureksain kawéntenan UMKM ring Indonesia sayan maweweh inggih punika 64,2 yuta saking wilangan usaha ring Indonesia warsa 2021 utawi 98 persen. Wilangan UMKM inucap dahat akéh sané kadadosang penyokong perekonomian Indonesia. Panyarengan UMKM majeng produk domestik bruto PDB Indonesia inggih punika 61,7 persen utawi 8,5 triliun rupiah. Anutin data Dinas Koperasi Usaha Kecil dan Menengah Provinsi Bali, kawéntenan UMKM ring Bali wénten langkungan samasan usaha. Ring kawéntenan inucap, sampun sepatutnyané UMKM kalimbakang utawi naik kelas dados usaha skala menengah utawi skala besar. Kepala Bank Indonesia Kantor Perwakilan BIKPW Bali Trisno Nugroho ngwedarang, UMKM patut naik kelas anutin makudang-kudang kahanan sané mamargi. Sakadi nincapang kapasitas, mangda UMKM sida ngasilang produk anutin preferensi pasar dura negara. Lianan punika, UMKM sida ngawigunayang platform digital dalam miwah dura negeri antuk nglimbakang pasar sané muatang sarana agregator kadadosang penetrasi ngawitin ka dura negara saha muatang fasilitas akses keuangan, inggihan perbankan wiadin non-bank, promosi ring Indonesia utawi dura negeri sané nglantur. Pesta Kesenian Bali PKB kadadosang silih tunggil sarana antuk mromosiang UMKM Bali. Malarapan pameran inucap taler dahat nyokong pangupaya Gerakan Bangga Buatan Indonesia, GBBI, sané karincikang olih Presiden. Pameran produk-produk UMKM punika dahat mabuat pisan ring sajeroning nglimbakang UMKM lokal, nénten wantah nincapang pikolihan nanging taler sida ngrauhin pangusaha wiadin investor utawi potensial buyer saking dura Bali utawi dura negara antuk mungkah selah pamargi anyar. Dané ngaptiang mangda UMKM setata maupaya nglimbakang produk usaha tur kualitasnyané, nautin alikan jaman saha ngawigunayang teknologi miwah digitalisasi sajeroning nyokong makudang-kudang pamargi antuk nincapang daya saing tur medalang produk miwah pasar anyar. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.